A gloomy prophet of the 17th century foretold that one day Barra would be inhabited only by the seagulls. And now the searching wind is softly, gradually blowing the sand away, subtly undermining the carpet of turf that holds the land and the people together. And the winds of our times are blowing the people away, scattering them broadcast over the world. 'S e Peigi NicCarmaig, no Nic a' Bhreatanaich mar a b' urra, aon den fheadhainn ris an do bhruidhinn e. Bha Peigi na tidsear ann am Bun-sgoil Bhrèibhig. Am piuthar dh'aithnich ise Magnus Magnusson. Cha robh mise eòlach, cha robh television againn ann am Barraigh ann, agus chaidh ise car na bòl, ag ràdh, "Seo Magnus Magnusson." Ach cha robh fhios agam-sa cò far a bh' ann. Agus thàinig e fhèin agus feadhainn eile a-nall dhan taigh, agus dh'fhalbh iad leamsa bhan suas gu Sgoil Bhrèibhig. Agus feumaidh gun robh mi car, coimhead car, gun robh a' ghruag agam car sgròbach is bha mi ag ràdh gum b' fheàrr dhomh a cìreadh agus thug e dhomh a' chìr aige fhèin, so chìr mi mo ghruag. There are very few young families left on the island now. There was no work to be found there, so they had to leave the island. The boys went to sea, three of them went to sea, and one of them is a telephone engineer. And my sisters, well, they're married now, but they had to leave the island too to get work. And I was the only one that could find work on the island. Ò, bha mi nam thidsear anns a' bhun-sgoil, bha mi nam thidsear, agus sin mar a fhuair iad grèim ormsa son a' phrògram a bha seo. Bha iad son cuideigin fhaighinn a fhuair obair dhan eilean a-mach à teaghlach mòr. 'S bha seachdnar againne san teaghlach, agus 's e mise an aon duine san teaghlach a bha ag obair aig an taigh. Tha e gu math tidsear, bhon a fhuair mi job anns an sgoil, ann an Sgoil Bhrèibhig. Peggy Galbraith's father seized this half-drowned 7-acre croft at Eoligarry 40 years ago. All his working life, he was a seaman. The croft and its meagre produce was his home, his anchor, his stake, and he cared enough to raid the landowner's estate to get it. But of the seven children he reared, all but one have had to leave. Duncan, on the left, a post office linesman in Oban. Paul, the eldest, in the Merchant Navy. Donald, a harbour master in Liverpool. Uill, bha e car neònach, bha e math a bhith a' faicinn m' athair 's mo mhàthair, 's tha mi toilichte gu bheil fhios a' chlann agam fhìn, chan fhaca iad, dh'eug m' athair mar a' chlann agamsa, bha mo mhàthair beò, ach bha e math gum b' urrainn dhomh a shealltainn dhaibhsan cò ris a robh e coltach, 's e duine socair a bh' ann. I was fond enough of deep sea sailing one time, but nowadays I wouldn't care for it. And either stay in the city, I wouldn't fancy it. I would rather a place like this, especially when I'm getting old. Bha e car neònach coimhead air an taigh mar a bha e aig an àm sin agus bric-a-brac a bh' aca air feadh an àite. Tha an taigh a-nis car, a' ghille agam fhìn, tha e aige agus tha e car a' dèanamh suas agus, ach tha e dìreach, bha e math a bhith a' faicinn na daoine, is bha Barraigh math aig an àm sin cuideachd. Bha, dh'fhaodadh nach robh an rud ann a th' ann an-dràsta, ach 's e àite laghach math a bh' ann. Like every crofter's wife, Mrs Galbraith takes a less romantic view. It was 1920 I got married, we got married, 1920. Then he came down as raiders like the rest, you see. Of course, it was promised to them, you see, sailors and soldiers, to get some, that they would get a croft, you see, to build a house mostly. That's what they were looking for, just to have a house to live in, you see. Not even the croft wasn't much for them at all. They had no much idea of crofting, those people that, that's how they would like to be away, and that's how they left the wives there, you see, to do the work. Slaves, mostly. So that's it, you see. Oh dear, oh dear. Bha dùil aig Farthiù gum biodh mo mhàthair uabhasach diùid, agus thuirt e rium an cuirinn-sa oirre, fhios agad, an gnothach an seo. Agus an ceann gur e shil e a-nuas, bha sinne shìos san rùm a-mach às an rathad air falbh, agus thuirt e, "Och," ars esan, "tha i taghta, chan eil ise dìreach diùid idir, tha i dìreach," fhios agad, bha i car, sa Bheurla, extrovert. Fhios agad, bha m' athair gar sealltainn, ach bha ise car math gu bruidhinn, fhios agad, so, sin agad. Bha iad toilichte gu leòr mu dheidhinn. There's a rough irony here. Here on these extraordinary sands where BEA runs a unique and tiny airport whose runways need no maintenance, for the Atlantic tides do it for them. For as the population dwindles, this little daily air service and the steamer service bring to Barra each summer a growing season of reunion as the exiles return to those they left behind. Cha bhithinn a' faighinn cadal an oidhche airson seachdain mura robh an t-àm againn. Bha an uair sin dòigh Loch Earn, is Loch Earn, agus bha sinn, bha sinn a' slaodadh chloinne is doileagan is dè nach robh a' dol còmhla riut. Is cha robh, bha an ùine a' dol seachad. Ach am meud a tha air a' chiad Mhòr-Dhòmhnaich, thogadh tu sìos, bha, cha ghabh e innse faireachdainn a bh' agad, bha thu a' tighinn dhachaigh. Bha ginealach ann eadar, bha, cha chanadh tu gur e ginealach a bh' ann, chanadh tu gur e leth-ghinealach a bh' ann. Eadar 16 bliadhna, no 15 bliadhna, 16 bliadhna suas gu 30. Agus gu leòr dha na daoine a bha a' pòsadh, bha iad a' pòsadh air tìr-mòr. Is cha robh iad a' tilleadh ann. Sin mar a bha an gnothach a' dol. Is cha robh duine a' faicinn gun robh sinn eadar-dhealaichte seach mar a bha na daoine rompa. Bha e riamh a' tachairt an seo. They come back to visit crofter parents, to savour a serenity and charm they cannot find elsewhere. Back to an island of sanity where they may not have electricity yet, but where life, some think, is lived to better purpose than mere material success. Bha sinn a' dol dhan a h-uile dannsa, b' urrainn dhuinn. Mo mhàthair-chèile, nuair a dh'eug an duine aice, thàinig ise a-mach à Glaschu a dh'obair, agus bha ise a' tighinn dhachaigh, fhios agad, son dà sheachdain, deireadh July, fhios agad, Glasgow Fair. Agus bha, cha bhiodh an duine agamsa a-staigh an uair sin ann, is bha e uabhasach fhèin math dh'fhanadh a-staigh còmhla ris a' chloinn, agus bha i gam leigeil dha na dannsaichean. Is bha seann chailleach ag ràdh, "Hey, Felicity, an robh thu a' leigeil a' bhean aig do mhac a-mach dha na dannsaichean san sgioba fhèin seo?" Ach, dè, cha robh dòigh a dhèanamh sgath a-mach à rathad aig Barraigh co-dhiù, no bha fhios aig na cait. I suppose you might say that another of the tourist attractions of Barra is its nine-hole golf course. The club is 13 members. The strongest player, Hugh Morrison from the post office, has a handicap of 12, but the course has other handicaps. There's no greenkeeper to attend the pocket-sized greens, so members have to borrow the priest's lawnmower and trim the greens themselves before a game. They play always in the evening, for then, they say, the daisies are closed and the ball is assured a safer run. What's more, they never play in high summer, for then the grass grows so thick that the livestock cannot keep it down and the fairways are ankle-deep in herbiage. It's not until late September that appetite can keep pace with growth, and postman and piermaster, crofter and shopkeeper can play a round again on the unlikeliest course in the world. Oh, lovely. Dh'fhaodadh nach robh na h-uiread de dh'obair nam biodh sinne a' dol aig an àm, ach cha chanainn gur e disappearing island a bh' ann, cha chreid mi gun robh ann an dòigh sam bith gun robh e a' dol a dh'fhalbh mu sineach mar a bha Hiort, bha iadsan car a' dèanamh a-mach gun robh e a' dol a bhith coltach ri Hiort, cha chreid mise gun robh e mu sin idir. Bha an t-airgead a bha air a dhèanamh air falbh, air feadh an t-saoghail agus air tìr-mòr, bha e air ga chur dhachaigh. 'S leis a sin bha an t-airgead a' tighinn dhachaigh, airgead a bha air a chosnadh air falbh, is bha e cumail ris an dachaigh is cumail ris an àite. Ach cha robh thu fhèin a-staigh no gu leòr a-staigh airson a chosg.